aujourd'hui zusammen. Es ist so ein Wort, wo wir alle Gebote hören tun. Zen. Zen sollten wir bleiben in allen Situationen. Aber was soll das heißen und was bringt das? Die früher haben wir Leute stellen wollen, die vom Zen ihre Lebensart gemacht haben. Buddhisten. Während den letzten Bericht von der Serie sind wir in den Tempel in Wiederschwiller gegangen und in den Centre Zen in Straßburg. Bilder sind von Philippe de Zandt und von der Valérie Ruiz-Jury. Das ist das Signal für den Zazen. In anderen Wörtern, Meditation über dem Sitzen. Das dauert ungefähr eine Stunde und wird mehrmals am Tag gemacht in dem Zentrum von Straßburg. Das Prinzip, man bleibt im Stillen und tut sich auf sich selber konzentrieren. Le Zen ramène toute chose, toute notre vie au moment présent. Beaucoup de gens se tournent vers le zen parce que ça leur amène une vraie stabilité intérieure et leur permet de retrouver une espèce de profonde confiance en eux-mêmes. Zazen ist aber nicht so einfach. Man muss lernen, üben und Regeln einhalten. Les jambes doivent être croisées avec un des pieds par-dessus la cuisse et surtout ce qui est très important c'est que les deux genoux soient en contact avec le sol. Les mains reposent contre le ventre avec cette position des mains, le dos droit, le menton rentré. Der Dojo oder Saal existiert in Straßburg seit 1974. Der Charles Stéphan hat ihn vor 20 Jahren entdeckt und hat es nie aufgesteckt mit dem Zen. Er ist sogar Mönch geworden. Wenn man Zazen macht und sitzt eine Stunde und konzentriert sich auf jetzt, hier und jetzt, hat man keine Zeit für an seine Stiere zu denken, an seine Sorgen zu denken. Und es beruhigt mich, wenn ich rege mich weniger auf. Mönche und Schwestern haben ihren Tempel in Wiederschwiller. Der Buddhismus Zen Soto, wo hier gefolgt wird, kommt aus Japan. Die Stille ist hier wichtig für die Konzentration über dem Essen zum Beispiel. Je pense que c'est très important lorsque nous recevons comme ça une tradition presque 3 fois millénaire dans une nouvelle culture, que de prendre un peu de temps pour l'étudier, la pratiquer, voir ce qui est vraiment essentiel. Et puis, pourquoi pas, à un moment donné, changer, transformer un peu, adapter. Andere Tradition, der Samu oder die Arbeit für die Gemeinschaft. Mitglieder haben aber auch ihren Beruf. Sie können ein ganz normales Leben führen mit ihrer Familie und der Tempel Kosan Ryumonji, das heißt der vom Drachen auf dem alten Berg, bleibt offen für die Besucher. On est en Alsace, on ne s'attend pas forcément à trouver ce genre d'éléments culturels ici dans cet environnement. Ensuite, le côté aussi très ritualisé de l'environnement, des pratiques en elles-mêmes, fait que c'est un peu dépaysant au départ. Au début, ça surprend, mais petit à petit, on se rend compte que ça aide en fait. Et ça transporte un peu l'esprit de la méditation dans les choses de tous les jours. Das Bewusstsein vom Alltag, von sich selber, hat Evelyn vor 17 Jahren vertieft. Früher Direktionsassistentin hat sie Schwester werden und sich die Haare rasieren, wie vorgeschrieben in der Tradition, für mehr zu gehen. Ça a été perçu comment dans votre famille, dans votre entourage? Pas très bien. Par ma famille, par exemple, ma sœur a très bien accepté, mais je pense que mes parents sont assez âgés, je pense qu'ils ne comprennent pas. Voilà. Je me sens beaucoup plus paisible, parce que justement dans le bouddhisme, lorsque les pensées apparaissent, il y en a vraiment beaucoup, on les laisse passer. Voilà, wir sind jetzt ans Ende gekommen von unserer Serie über das Wohlbefinden. Wir wünschen euch noch alles Gute und bis bald.